Otep. Bann frer, bann ser, e zordi samdi, le 8, e mo pe fer sa video la, parski ena enn misie, enn lot frer, li osi li natif mem, me li pa kone sipa li natif, li pa krwar sipa li natif, pa fer nanye, me li poz enn kestion. Li dir mwa koumsa, si mo kapav explike sa nouvo kouran, setadir nouvo fason panse ki met delavan kiltir afrikenn o detriman kiltir kreol morisienn. Tre, tre bonn kestion ki linn poz mwa, frer Diran Fordcliffe. Se enn tre, tre bonn kestion. Se enn kestion ki ti bizin diskit lor enn latab e piblik ekoute. Right? Kot ena enn dimoun ki reprezant bann ki kontan dir, nou pep se pep kreol morisien, desandan esklav, isi, laba. Me kouma sa kestion la finn poze lor paz Kreol Efan, mo pou reponn sa kestion la. E sa, li pa zis pou sa kestion kifer nou dir nou natif, nou met natif an avan, li pa zis sa kestion la, me kan pou rann sa repons la, li pou osi ena enn eklersisman pou bann dimoun ki kontan dir nou desandan esklav, ki finn met definision diksioner, tousala, lor paz Facebook. Sipoze pou dir nou, nou an erer. Me, avan tou, seki enn dimoun anvi panse avan e apre sa video la, li toutafe lib. Lib pou ena so fason panse, so fason vwar lesoz. Nou pa kapav rant dan latet dimoun, sanz zot manier panse. Nou sinpleman explike. E dan tou domenn edikatif, dan tou devlopman intelektiel, ena enn lalign sa. Apel sa continuum. Devlopman li kontigne. Nou osi, nou ti pe dir, nou bann desandan esklav. Nou ti pe dir, si nou get bann vie video, nou dir sa, e ankor la mem. Me ale, ale, nou fer enn progresion intelektiel, nou arive aprann, nou arive konpran lasians, konpran lalozik, nou finn gagn konesans, nou finn devlope intelektielman. Aster, nou devwar, parski nou konn lasazes, lasazes dir nou, nou bizin partaze. Alor, kifer, ena anviron 1 an, nou koumanse dir nou natif. Mo'nn fer boukou video o non Gran Lekol Filozofi pou explik sa. Plizier video an detay. Me malerezman, mo krwar seki inn gete, ena pa'nn konpran. Seki pa'nn gete video la, li la mem li, bizin inn koze avan zot gete. Ale. Pa fer nanye, mo pou set fwa si ankor, mo pou donn enn ti explikasion ase kourt. Kan dimoun dir nou kreol, ou nou tou kreol dan sa pei la, e nou Morisien, li pou zoli pou tande, parski bann zafer ki nou abitie. Me li napa laverite. Li napa enn absoli de lapanse. Kifer? Parski nou challenge sa. Nou challenge sa, e nou dir enn fos konsepsion ki nou met dan nou latet. Kreol, sa mo la, Li pa zis dan Moris ki ena sa, ena sa dan lot kote Lafrik, dan bann zil Karaib, e nou finn explike, ena toultan, kot ena Franse, ti bann kolon, avek Legliz Katolik soutenir zot atraver Kod Nwar, finn gagn enn pep metise, sipa non metise osi, inn res otantik afrikin, alor inn apel li kreol. Inn anvi separ nou depi Lafrik. Sa inn pase dan Karaib, zot inn inport mem plan, mem sistem pou sanz nou fason panse, nou konpran ki nou ete noumem, dan peryod lesklavaz, zot inn fer nou osi krwar dan Moris ki nou kreol. Alor toultan nou dir nou kreol, nou kreol, nou kreol. Nou ena enn lerwa, lepok lontan, ti pe koze, lerwa Sir Gaëtan Duval. Me kreol, li pa enn pep sa. Li enn leta despri, li enn leta de panse, ki ena so lang, ki ena enn prosesis pou fer kiksoz. Right? Me Moris, li, li fer boukou kiksoz, swiv mem koutim ki bann pei Karaib, me selman, par so pozision, so lanplasman ki li ete, Moris, li diferan. Li diferan kifer, parski Moris trouv lor seki nou apel plato kontinantal. Tou bann leta dan lemond, zot trouv lor enn plato kontinantal. Moris trouv lor enn plato kontinantal, mem si li omilie lamer, li ankor touzour lor plato kontinantal afrikin. Samem ki toultan kan bizin zwe foutbol, nou atase ek Lafrik. Lafrik pa donn nou sa kado. Non, li enn zafer li natirel, nou lil, kan volkan la ti eklate, lor plato kontinantal Lafrik, linn kre lil Moris. Linn kre bann lezot zil ankor. Right? Samem ki Moris, li afrikin. Moris pa pou Lenn sa. Moris pa enn lil perdi omilie lamer. Moris, se Lafrik. Se dan Lafrik. Li lor teritwar. Ena boukou. Ena boukou. Pa zis dan Moris ki dimoun pa le aksepte ki zot inn ne lor enn teritwar afrikin. Lizrael, par exanp. Lizrael trouv lor plato kontinantal Lafrik. Me bann Izraelien pou dir, non, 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 non. Ena enn, kouma dir, enn malalez dan zot. Oh, enn inferiorite. Zot pa le tann parle. Lafrik di Nor, boukou pei arab, zot dir zot arab. Zot dan Lafrik di Nor, me zot dir zot arab. Ale Marok, Libi, ale la Tunizi, Lezip, zot pei arab. Zot pa kontan asosie zot ek Lafrik. Enn swa ki zot ena. Me nou kone zot Afrikin. E zot pa kapav renons, zeografikman parlan, ki zot dan Lafrik. Alor, si enn bann dimoun dan Moris pa aksepte sa, zot ena drwa. Me vizavi lasians, zot pena argiman. E la, finn ouver diksioner pou montre ki ete enn natif, ki montre ki sa enn desandan, ki sa vedir. Right? Mo invit zot, ouver atlas. Rapel, kan ti dan lekol, ti ena enn zafer ki apel atlas. Ena bann map. Ouver atlas, rod plato kontinantal, lokaliz tou bann pei ki zot anvi, lor ki plato kontinantal zot trouve. Zot a trouve, zot a kone, zot a vizielman, e si zot kapav fer enn analiz sa linformasion ki zot lizie trouve la, zot pou al konpran kisannla ki an erer. Pena okenn, okenn, tout, okenn laont pou nou dir nou, nou Afrikin. Parey kouma bann dimoun dir zot desandan, se la pli grann betiz ki zot kapav koze. Kouma ou kone ki sa, ouver diksioner, al gete ki savedir esklav. Esklav vedir pa enn dimoun sa. Li enn obze. Li enn obze ki enn lot dimoun, ki enn dimoun posede. Esklav, enn obze. Parey kouma enn boutey. Parey kouma enn lamok. Enn lisien, non. Enn lisien, li lib. Li kapav al par isi, li kapav al par laba, li manz sa, li manz sa. Dime li pa le vinn la, li pa vini. Lisien la ena so liberte. Me pandan period lesklavaz, sistem lesklavaz, ki zot bizin bien konpran, tret dimoun kouma enn obze, bliye ki li imin, zot anvi dir zot desandan obze. Zot desandan enn boutey. Parey sa. Ti kapav apel zot boutey. Wi, mo kone dan nou fami, dan mo fami, dan mo disan, lor later Moris, nou'nn sibir lesklavaz, nou'nn sibir lesklavaz, me nou pa desandan esklav. Nou desandan di premie om ki ti mars lor Lafrik lib. So lonbri inn antere dan Lafrik, lor kontinan Lafrik, ninport ki pei, ki vilaz li ti kapav ete, sa ti antere lor plato kontinantal afrikin. Ale, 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 vini. Koumsamem, ziska aster. Mem pandan lesklavaz dan Moris, bann Afrikin, nou Afrikin, nou pa mem desandan Afrikin. Nou Afrikin parski nou ne lor Lafrik. Mo pa kone kan sa pou rant dan zot latet pou zot konpran. Mo pa etone ki enn paket dimoun pa gagn 5 kredi dan lexame. Si zot zanfan gagn bann fos fason analize, an angle dir sa process information. Hein? Li pou tris. Mwa, mo le sa zafer la fini enn fwa pou tout. Me mo kone ena bann latet brile ki pou kontigne ale, vini, ale, vini, dir natif ke, wi, sa fatig mwa, bizin refer mem video. Aster, mo konpran mem kestion, mo pou reposte sa video la mem la, la. Mo pou reposte sa la, pou zot dimoun gete. Pa, anfin, pa tou dimoun. Ena dimoun konpran. Ena dimoun pli avanse. Samem ki mo ti dir o koumansman ki ena enn continuum. Koumans enn manier, ena enn lespri intelizan primitif, li progrese, li vinn enn lespri intelizan devlope. Sa ki let imin al rode. Me ena, zot al mars a rekilon. Zot anvi atas zot avek Legliz Katolik. Parski Monsegner Levek Kardinal, pou ankoler, inn dir nou, laparol de Levanzil, nou esklav, nou. nou bizin res esklav, nou ne esklav, nou pou mor desandan esklav, nou zanfan pou vinn ti desandan esklav. Zame Legliz Katolik pa pou dir zot, zot lib. Zis gran lekol filozofi inn koumans dir zot, ase ar sa kouyonad la. Fatige tann sa. Si zot anvi apel zot mem esklav, zot ramenn zot tre, tre ba, pou dimoun pietinn zot, pa ris dimoun ar zot. Zot pa gagn drwa moral pou fer sa. Parey kouma enn soz laba li, li ti pe fer politik, li dir, "Ah, twa, ti militan, ti militan koltar, abes twa ankor." Galoupe al vot li. Ase. Ase, les bann la andway zot latet, zot servo, met tou sort kalite kiksoz toksik ladan. Pir, pir ki sa bann ladrog sintetik la. Parski zot abilite ki enn imin ena pou li devlope intelektielman, fizikman, e li kapav ena enn prosperite dan so lavi. Li touf li. Sa sistem kolonial ki'nn kontigne, kontigne, kontigne ziska zordi. Inn touf nou pep. E kan finn ena lindepandans, enn bann ki'nn pran pou diriz pei, sanse zot kone, mo pou lev ar zot tre biento, pou montre ki kantite inbesil, ki kantite sotiz zot ena dan zot latet. Mo pou kitfwa vinn dimoun ki popilasion antie Moris pou deteste. Mo pa kas latet. Mo pou dir seki bizin dir, mo pou expoz seki bizin expoze. E anplis de sa, apar bann dimoun ki finn fer premie minis, ena kat, sinkiem la inn mor, me ena kat ankor vivan. Kardinal Levek Monsegner Piat, ki reprezant diosez Port-Louis, e Liniversite Moris, ki permet e toler mansonz, li osi pa pou sape. Vis sanselie, mo pou tret li kouma bizin tret li. Li enn inkonpetan e li enn manter osi. E kan nou'nn ekrir li, nou'nn montre li ki ledikasion ki pe donn bann zanfan, bann adolesan, e mem bann adilt profesionel, sa enn ledikasion ki totalman inakseptab, parski ena bann foste ladan. Li ferm so labous, li res trankil, e li pran so kas lafin di mwa. Pei la kot pe ale? Pei la kot pe ale? Sa, nou pou vinn lor la. Mwa, personelman, zot pou trouv mo figir, ki zot napa kontan, zot pou trouv sa. Me, pou bann ki poz kestion, mo pa blam zot, mwa. Zot anvi kone. Zot anvi kone, dir zot. Explik zot. Aster zot ena linformasion la, zot adilt, zot gete ki zot pou fer. Si nou natif, nou pa natif, zot kontan, zot napa kontan. Si zot aster, zot deside non, mwa, mo enn desandan esklav, mo enn desandan enn obze ki ti apartenir a bann blan ek legliz pandan peryod lesklavaz, me kontigne. Mo pa kapav fer nanye. Me sel zafer mo dir zot, pa montre sa zot zanfan. Enn pese ki zot fer. Enn pese, enn gran pese. Apre sa, zot pou dir koumsa, bann la kraz nou. Kouma zot kapav dir bann la kraz nou, kan enn bann inbesil, zot vinn dir koumsa ki tou dimoun dan sa pei la kreol? Tou dimoun. Se seki viv lor enn lil kreol. Right? Me kan zot trouv Zapone vinn lapes dan nou lamer, pran pwason ale, zot dir, "Ah, Zapone pe pran nou pwason." Non! Dapre zot prinsip panse, dapre zot lozik, me Zapone osi li viv lor enn lil, li enn kreol. Ki problem to ena ladan? Ki koze ki to koze? Nou, nou dir, zot vinn pran dibien natif. Li fer enn diferans. Li fer enn diferans. Bann ki dir nou desandan esklav, e zot fier seki zot dir, zot dir tou dimoun dan sa pei la kreol. Be kan pran 100 dimoun pou travay dan gouvernman, kifer to dir ki, ayo, tou bann la mem, pena nou ladan? Me zot inn pran, lor to lozik mem, zot inn pran 100 dimoun, zot inn pran 100 kreol, parski pou twa, tou dimoun kreol. Nou natif, nou dir non. Nou natif, nou dir non. Ena diskriminasion rasial dan sa pei la. Bann ki kontan dir tou kreol dan sa pei la. Mwa, mo enn desandan esklav. E mo fier. Me pou sa fason panse la mem, premie minis la, li enn premie minis kreol. Nou, nou dir non. Ena de kategori dimoun dan sa pei la. Popilasion de kalite. Ena bann natif, avek ena bann imigran ek zot desandan. Kontan pa kontan, se sa laverite. Nou aplik bann konesans siantifik. Kan to gete, fer analiz, trouve. Mem bann desandan imigran pa kapav ankoler. Zot kone sa. Zot kone dan Liniversite Moris, zot kone sa. Me ki zot fer? Zot res trankil. Zot res trankil. Zot res trankil. Zot pa le rant lor sa size la parski zot kone ki enn terin tre glisan pou zot. Me zot anvi tini pouvwar, zot fer koumadir zot napa tande. Zot ena swa. Bann dimoun ki kontan koze. Koze, lalang pena lezo sa. Right? Koze, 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 koze. Reflesi. Panse. Aprann. Sa video la, enn video edikatif. Pa zis pou nou natif, me pou tout lapopilasion. Pou lapopilasion kone ki nou panse. Nou exprim nou an term sever, parski li enn size serye. Pena badine ladan. Pena kamarad ladan. Swa to enn, swa to lot. Kouma dir sa koze la, se pa tifi ti garson. Swa to enn natif, swa to enn imigran. E depi ki finn gagn lindepandans, pa finn gagn enn natif premie minis, ki arive sa? Zot ki zot pou dir la? Bann ki dir tou dimoun dan Moris kreol. Me toultan enn kreol mem ki vinn premie minis. Samem ki zot bizin dir. Aret plengne. Ekrir lor tou sort kalite paz Facebook, li fasil sa. Me pou expoze, nou pa per. Nou finn dir kiksoz kare kare, kouma li ete, san ezite. Dan Moris e dan Nasion Zini, nou dir, nou pa'nn per, nou pa'nn kile. E Linion Afrikenn kone. Kone e konpran ki nou bann natif de kiltir kreol morisien. Ena bann natif de kiltir kreol rodrigez, de kiltir kreol Agalega, de kiltir kreol Chagosien. Me seki arive, ena bann frer, ser Chagosien ki amenn lalit, zot pa sezi seki nou pe rod fer zot konpran. Kapav nou bann move profeser. Me seki nou explike, li laverite. E se sa ki zot bizin arive konpran. Osi lontan, get konbien tan zot ale zafer Chagos, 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 nou Chagosien, nou sa. Non. Natif de kiltir chagosienn, se sa. Se sa largiman, se sa lidantite ki zot ena. Ena enn li dir koumsa, "Ah, mwa, mo Morisien, mwa, mo ena paspor britanik dan so lepos deryer." Mo ti fer enn video pou sa. Mo ti explik li, ti anmerde. Mo kone mwa, boukou dimoun dan Moris pa kontan mwa. Pou mo fransiz. Pou laverite ki mo dir. Kas latet sa. Mwa, mo napa kas latet sa. Kontan mwa, pa kontan mwa. Mo viv. Mo pa kone, sa kamarad, kouma li apele? Diran, Dylan, sorry si mo pa dir nom la bien, parski enn nom ase rar sa. Mo pa kone kouma li gagn sa. Diran, Diran Fordcliffe. Mo pa kone si mo reponn twa to kestion a to satisfaksion, sirman pa. Me se larepons ki to bizin gagne. Mwa, mo pa ankoler ar twa, mwa. Mo pa ankoler ar twa. Okontrer, mo bien, bien kontan sa kestion la, mwa. Sa donn mwa enn lokazion koz, pa zis twa tousel, ek sertin dimoun ki rant lor tou bann paz dimoun, ekrir tou sort kalite zafer pou sem lakonfizion. Olie nou tou ini ansam. Me non, ena bann plan. E, bann la, nou bizin tay zot kart. Zot pe tro ale. Mo konpran sa bann zwe la. Nou konpran sa bann zwe la. Se a zot gete. Demin, kan zot pou get sa video la, dimans, ki zot le azir? Ki kote zot pou ete? Kote group desandan? Ouswa zot pou vinn zwenn bann natif ki vreman zot ete? Nou pou akeyir zot, san problem. Mem si zot anvi viv lavi desandan, zot viv lavi desandan, pou nou, nou pou kone touzour pou enn laport ouver pou les bann desandan rantre. Rant dan lemond natif. Rant dan lagrander de Lafrik. Kiltir morisienn. Ena enn sel group etnik ki morisien. Li apel bann Sino-Morisien. Ekrir sa dan lakonstitision. Li kler e net. Apre sa, ena bann Indou, bann mizilman, avek lapopilasion zeneral ki melanze bann neg, bann nwar, pep nwar ek blan ansam. Zot le enn deba, dir mwa kot mo Morisien sorti, kouma defini enn Morisien? Enn dimoun ki ne dan Moris vinn Morisien? Non! Lor paspor ekrir sitwayin de la Repiblik de Moris. Nou fini ena so definision, so deskripsion. Sitwayin de la Repiblik de Moris. To paspor pa dir to Morisien. Alor, zot viv, zot kre bann kiksoz dan zot latet ki dan lefe, dan listwar, pa exis. Zot viv lor bann niaz. Mo kapav kontign koze ale mem, me mo prefer arete aster la. Mo kone enn ta post pou ena dime gramatin la. Ena pou zour mwa tou. Me mo les zot a zot bann lokipasion. Nou a koz bann lezot zafer pli serye dan enn ou de semenn. Atann zot a bann sirpriz. Se tou mo pou dir. Atann zot a bann sirpriz. Nou touzour fer bann zafer ki dimoun pa krwar nou pou fer, me nou fer li. Ok. Wakanda. Otep. Ale. Pas enn bon res de wikenn, enn bonn zourne dimans.